Ih hnoi se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv oc. Janx nyei hoc-dauh gorngv, Whom shall I fear? Whom shall I fear? Yie oix zuqc gamh nziex taaih haaix dauh? Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo haih maaih yietc joux waac naaic taux oc. Hnangv Janx nyei waac gorngv nor, Whom shall I fear? Yie oix zuqc gamh nziex haaix dauh? Singx Nzung Sou 27 zaang da'1 yiemc, Lugaa Sou 12 zaang da'4 yiemc mingh taux da'5 yiemc. I norm dorngx oc, Singx Nzung Sou, Psalm chapter 27 verse 1, Luke chapter 12 verse 4 to 5. I kang oc, yie doqc i norm dorngx liuz, zorqv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo mangc jienv oc. Psalm chapter 27 verse 1, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the defense of my life. Who shall I dread? Singx Nzung Sou 27 zaang da'1 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Ziouv zoux yie nyei njang caux njoux yie wuov dauh, yie oix zuqc gamh nziex haaix dauh? Ziouv se yie nyei maengc kaux wuonv nyei dorngx, yie oix zuqc gamh nziex haaix dauh? Naaiv fiev Singx Nzung Sou mienh ninh gorngv taux gorngv Tin-Hungh zoux ninh njang, zorqv Tin-Hungh zoux ninh, ninh mv zuqc gamh nziex haaix dauh. Zorqv Tin-Hungh zoux ninh Ziouv nor, ninh mv zuqc gamh nziex haaix dauh. Mv baac liuz nor mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo zuqc gamh nziex haaix dauh? Liuz Lugaa Sou oc, Yesu ganh gorngv oc, Jesus is speaking. I say to you, my friends, do not be afraid of those who kill the body, and after that have no more that they can do. But I will warn you whom to fear. Fear the one who, after he had killed, has authority to cast into hell. Yes, I tell you, fear him. Yesu gorngv oc, Yie nyei gorx-youz aah, yie mbuox meih mbuo, meih mbuo maiv dungx gamh nziex kungx haih daix meih mbuo nyei sin wuov deix. Nqa'haav maiv maaih, maiv haih zoux haaix nyungc hoic. Yie oix donv meih mbuo, bun meih mbuo hiuv duqv oix zuqc gamh nziex haaix dauh. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Ninh daix liuz mienh corc haih zoi, ninh gorngv daix liuz mienh corc maaih lingc zoi njiec deic nyuoqc. Yie mbuox meih mbuo, oix za'gengh oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Mbuo horpc zuqc gamh nziex haaix dauh oc? Gamh nziex mienh haih daix mbuo nyei fai? Fai gorngv gamh nziex dongh haih daix mbuo nyei sin yaac haih zorqv mbuo nyei lingh wuonh zoi bieqc deic nyuoqc? Mbuo horpc zuqc gamh nziex dongh wuov dauh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, njaaux yie mbuo hnangv nor taaih meih. Mv zeiz gorngv gamh nziex maiv doic, mv baac gamh nziex taaih maiv nyungc. Weic zuqc yie mbuo zieqv duqv meih se zoux yie mbuo Ziouv, zieqv duqv meih zoux yie mbuo Njoux Ziouv, yie mbuo zipv meih zoux yie mbuo Ziouv, yie mbuo gamh nziex meih weic zuqc yie mbuo mbuoqc meih, yie mbuo muangx meih waac, yie mbuo taaih meih, benx mv nyungc gamh nziex. Gamh nziex weic zuqc yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh wuov nyungc gamh nziex, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, yiem yie mbuo hnyouv. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo souv Ziouv nza'hmien bun yie mbuo sin zinx jienv yiem. Mv baac mv zeiz gorngv gamh nziex maiv doic nyungc, mv baac gamh nziex weic zuqc yie mbuo taaih meih, gamh nziex weic zuqc meih cing-nzengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, tov Ziouv bun yie gorngv nyei waac, Zaangc Diex, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie gorngv daaih doix Ziouv nyei waac, bun yie haih porv duqv mengh Ziouv nyei waac, yaac fih hnangv nyei daux gaux weic dongh muangx nyei mienh. Mv daan gorngv bun ninh mbuo duqv hoqc taux, duqv haiz taux, duqv hiuv taux hnangv, mv baac bun ninh mbuo haih haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, njaaux ninh mbuo hnangv nor taaih meih, hnangv nor gamh nziex souv jienv meih nza'hmien. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, yiem Ziouv nza'hmien nzieqc nzingx nyei. Yie mbuo mangc taux yiem naaiv Ging-Sou mouz laanh mienh dongh ninh mbuo buatc Ziouv nyei mienh, ninh mbuo souv jienv Ziouv nza'hmien, ninh mbuo gamh nziex weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Ziouv se cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv da'yietv oc, mbuo zuqc hiuv taux ndaangc mbuo hoqc taux wuov joux waac. Da'yietv mbuo zuqc hiuv taux gamh nziex fai taaih wuov joux waac nyei eix leiz. Weic zuqc mbuo mienh nyei waac gamh nziex naaic maaih ziex nyungc nyei oc. Janx nyei waac naaic gorngv taux gorngv the fear of the Lord. The fear of the Lord naaic, naaiv mv nyungc gamh nziex naaiv oc, jiez gorn bun mbuo gamh nziex taux Tin-Hungh zeiz lorqc. Mbuo maiv doic Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh naaic cing-nzengc. Ninh zeix mbuo daaih, mbuo maiv doic ninh weic zuqc mbuo zoux zuiz-mienh oc. Weic zuqc ninh dunh yunh cing-nzengc, ninh oix dingc mbuo nyei zuiz, mbuo maiv doic ninh. Jiez gorn naaic hnangv nor nyei, mbuo gamh nziex ninh, gamh nziex ninh dingc mbuo nyei zuiz oc. Jiez gorn mbuo gamh nziex hnangv nor. Mv baac weic mbuo sienx liuz Yesu oc, weic zuqc ninh zoux mbuo nyei Ziouv yaac mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic mbuo sienx liuz ninh, mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx liuz oc, wuov zuqc hnoi mbuo ziouc zieqv duqv ninh se dongh haaix dauh. Mbuo zieqv duqv ninh oc, zieqv duqv ninh nyei hnamv bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo zieqv duqv gorngv ninh ndongc haaix longx bun mbuo nyei maengc. Zieqv duqv gorngv ninh zoux nyei nyungc-nyungc naaic bun mbuo duqv longx. Liuz mbuo jiez gorn mbuo hnamv ninh, jiez gorn mbuo mbuoqc ninh, jiez gorn mbuo maaih hnyouv ei ninh, jiez gorn mbuo maaih hnyouv fu-sux ninh, jiez gorn mbuo jorm hnyouv daaih caux ninh maaih jiu tong. Mbuo ziouc hnangv nor, nyungc-nyungc mbuo oix zoux nyei, hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo ziouc zoux nyungc-nyungc weic bun Ziouv horpc hnyouv. Naaiv naaic benx nyungc gamh nziex oc. Mv zeiz gamh nziex maiv doic nyungc, mv baac hnangv mbuo nyei fu'jueiv gorngv taux gamh nziex hnangv nor lorqc. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh maaih i diuc jauv mbuo nyei fu'jueiv gamh nziex mbuo oc. Da'yietv ninh mbuo gamh nziex mbuo maiv doic mbuo weic zuqc mbuo mborqv ninh mbuo. Mv baac da'nyeic nyungc ninh mbuo gamh nziex mbuo weic zuqc ninh mbuo hnamv mbuo, ninh mbuo zieqv duqv gorngv mbuo naaic zoux ninh mbuo domh mienh. Mbuo zoux nongx nyei sic bun ninh mbuo, mbuo hnamv ninh mbuo, liuz ninh mbuo zieqv duqv mbuo nyei en zingh, liuz ninh mbuo muangx mbuo nyei waac, ninh mbuo gamh nziex mbuo naaic mv zeiz gorngv weic zuqc ninh mbuo maiv doic mbuo mborqv ninh mbuo, mv baac weic zuqc ninh mbuo hnamv mbuo. Mbuo oix benx dongh nyungc aac, mbuo gamh nziex Tin-Hungh weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo muangx Tin-Hungh waac, mbuo ei Tin-Hungh waac. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo muangx Tin-Hungh waac nzauh jienv ninh dingc mbuo zuiz, mv baac mbuo muangx Tin-Hungh waac weic zuqc mbuo hnamv ninh, dongh nyungc gamh nziex. Mbuo yiem ninh nza'hmien naaic mv zeiz gorngv maaih nzauh jienv oix hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, o, mbuo domh mienh buatc mbuo nor, ninh mbuo gamh nziex mbuo mborqv ninh mbuo. Mv baac mbuo domh mienh mv buatc ninh mbuo, yiem mbuo yiem haaix ndaauv baac ninh mbuo hnamv taux mbuo liuz, ninh gamh nziex dongh ninh mbuo zoux dorngc nyei jauv, liuz ninh mbuo zoux horpc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor. Mv zeiz gorngv maaih mienh mangc jienv mbuo liuz mbuo zoux, mv baac Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv mbuo. Weic naaiv yiem Tin-Hungh nza'hmien mbuo gamh nziex ninh, mbuo zoux horpc ninh nyei hnyouv. Mbuo doqc jiex daaih naaiv deix i yiemc Ging-Sou oc, yiem wuov Singx Nzung Sou caux yiem Lugaa Sou naaic, mbuo buatc duqv cing nyei mengh nyei gorngv taux gorngv ninh naaic i joux waac yiem naaiv Ging-Sou. Da'yietv wuov joux waac ninh naaic taux gorngv oc, da'yietv joux waac naaic taux liuz aengx dau taux da'yietv joux waac naaic, mbuo horpc zuqc gamh nziex haaix dauh? Mbuo horpc zuqc gamh nziex haaix dauh? Whom shall I fear? Yie horpc zuqc gamh nziex haaix dauh? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo horpc zuqc dau nyei waac naaic mengh gorngv Yesu gorngv jienv gorngv, Yie donv meih mbuo, meih mbuo hiuv duqv yie oix zuqc gamh nziex haaix dauh? Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Yesu ganh gorngv oc. Weic zuqc haaix nyungc oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh? Ninh gorngv mienh naaic ninh gamh nziex mienh nor, mienh daix mbuo liuz ziangx mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh naaic mv daan gorngv bun mbuo haih duqv daic oc, mv baac bun mbuo haih ndortv deic nyuoqc naaic, horpc zuqc gamh nziex jiex Tin-Hungh weic naaic. Da'nyeic joux waac ninh naaic taux oc, weic haaix nyungc mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh naaic, a'jang yie gorngv mi'aqv. Mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Yesu gorngv weic zuqc mbuo gamh nziex Tin-Hungh weic zuqc ninh mv daan gorngv ninh haih daix liuz mbuo, corc bun lingh wuonh ndortv deic nyuoqc. Lugaa Sou 12 zaang 5 yiemc oc. Naaiv naaic bun mbuo gamh nziex jiex. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh maaih hatc maaz oc, weic zuqc ninh zeix mbuo daaih mv daan gorngv bun mbuo nyei sin haih daic, ninh haih zorqv mbuo nyei qiex oc, mv baac bun mbuo nyei lingh wuonh haih ndortv deic nyuoqc. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic ninh oix zuqc dingc dongh zuiz oc. Weic naaiv jienv nyei bun taux mbuo, mbuo gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh naaic ninh ndongc haaix oix zuqc dingc zuiz. Se gorngv ninh mv dingc mbuo zoux nyei zuiz naaic, ninh mv haih benx cing-nzengc nyei Tin-Hungh, ninh mv haih benx baengh fim nyei Tin-Hungh. Baengh fim nyei Tin-Hungh naaic ninh ndongc haaix zuqc dingc zuiz. Zaih dangh nziouv zanc nzunc baav mbuo buatc oc, yiem mbuo nyei m'zing mbuo mangc buatc ninh mv dingc, mv baac zaih dangh nziouv zanc se gorngv yiem mv seix zaangc buatc ninh mv dingc mbuo nyei zuiz oc, nzuonx seix ziangh hoc mbuo mouz laanh mienh zuqc souv Tin-Hungh nza'hmien zuqc dingc. Se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh naaic, liuz ninh gorngv mbuo zuqc gamh nziex jiex ninh weic zuqc ninh haih bun mbuo nyei lingh wuonh ndortv deic nyuoqc. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc mietc oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei. Se gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh liuz oc, mbuo zuqc mv gamh nziex haaix nyungc. Weic naaiv Singx Nzung Sou ninh gorngv jauv oc, Singx Nzung Sou 27 zaang 1 ninh gorngv, Ziouv zoux yie nyei njang caux njoux yie wuov dauh. Se gorngv Tin-Hungh naaic njoux meih wuov dauh oc, Yesu naaic zoux njoux meih wuov dauh nor, meih naaic mv zuqc gamh nziex oc. Wuov nzunc hnoi ninh gorngv, Yie oix zuqc gamh nziex haaix dauh? Mv zuqc gamh nziex haaix dauh. Naaiv jienv oc, mv zuqc gamh nziex haaix dauh. Ziouv se zoux yie nyei maengc kaux wuonv nyei dorngx, yie oix zuqc gamh nziex haaix dauh? Weic zuqc Yo^han Sou ninh gorngv, Yo^han gorngv, Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh, gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv mi'aqv. Weic naaiv mbuo buatc yiem ziex norm deic-bung oc, mbuo buatc weic zuqc ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, mv gunv maaih ziex nyungc zuqc daic zuqc hoic jauv, ninh mbuo mv gamh nziex haaix nyungc. Mbuo buatc taux ziex norm deic-bung oc, ninh mbuo zuqc hoic nyei deic-bung, zuqc dongh mienh ging borqc sienx Tin-Hungh mienh nyei deic-bung oc, zorqv wuonx loh, zorqv wuonx loh, zorqv wuonx loh, cuotv daaih daaih zunh kuv fienx nyei, ninh mbuo mv gamh nziex, weic zuqc ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, ninh mbuo mv gamh nziex taux mienh zoux haih hoic ninh mbuo sin nyei. Ninh mbuo nzauh taux Tin-Hungh hnangv nduqc nyungc hnangv, ninh mbuo nzauh taux zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv hnangv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, hnangv naaic haaix dauh gamh nziex, wuov dauh corc maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh taux daauh. Se gorngv mbuo gamh nziex jauv, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ninh longx haic bun mbuo yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv Tin-Hungh naaic ninh bun ninh nyei Dorn dorh hnamv mbuo, maaih haaix nyungc ninh mv ceix bun mbuo. Se gorngv mbuo haih hiuv duqv ninh nyei hnamv ndongc naaiv oc, naaic mbuo mv zuqc nzauh taux. Nanv daaih hnangv mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo nyei fu'jueiv naaic ninh mbuo hiuv duqv mbuo domh mienh nyei hnyouv nor. Se gorngv mbuo hnamv gorngv ninh mbuo, mbuo ganh zungv sienv duqv nyanc zungv bun ga'naaiv ninh mbuo nor, maaih haaix nyungc mbuo mv hnamv ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo muangx jienv mbuo nyei waac mingh naaic, nyungc-nyungc ninh mbuo duqv longx nyei hnangv. Naaiv jienv nyei oc, wuov zanc mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie gamh nziex Tin-Hungh nyei fai? Yie gamh nziex taaih Tin-Hungh nyei fai? Ih hnoi mbuo buatc taux buo nyungc oc, mbuo buatc taux cing nyei taux buo nyungc. Da'yietv oc, Ziouv oix mbuo gamh nziex taaih ninh. Ziouv oix sienx Tin-Hungh mienh gamh nziex taaih ninh oc. Da'nyeic nyungc oc, gamh nziex taaih Ziouv nyei fuqv naaic se haaix nyungc? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mv daan gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh heuc mbuo gamh nziex hnangv, mv baac duqv fuqv naaic gengh hnamv zaaic nyei, zingh nyeic naaic mbuo hnamv zaaic oc. Weic naaiv mbuo gamh nziex Tin-Hungh naaic mbuo duqv ziex nyungc fuqv. Liuz gamh nziex Tin-Hungh naaic mbuo zoux nyei sic, mbuo ziangh nyei maengc maaih mbiuv maaih biux mengh gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux da'yietv nyungc mbuo mangc taux Janx nyei waac gorngv, We are commanded to fear the Lord. Ziouv oix mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh heuc ninh ginv daaih wuov fingx mienh gamh nziex ninh. Yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh ginv nyei fingx mienh heuc I^saa^laa^en oc. I^saa^laa^en wuov fingx mienh Tin-Hungh gorngv heuc mbuo oix zuqc gamh nziex ninh. Nzamc Leiz-Latc Sou 10 zaang 12 gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aah! Ih zanc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Tin-Hungh oix ninh mbuo hnangv nor zoux. Tin-Hungh gorngv jienv mengh nyei oc, ninh oix meih mbuo taaih Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ei jienv ninh nyei eix, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv ninh, fu-sux ninh. Nzamc Leiz-Latc Sou 13 zaang da'4 yiemc ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc gan Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, taaih ninh, ei jienv ninh nyei leiz-latc, muangx ninh nyei waac, fu-sux ninh, kaux wuonv ninh. Mbuo haiz wuov joux waac gorngv taaih, taaih, taaih nor, taaih joux waac naaic gamh nziex, fear, the fear of the Lord, gamh nziex ninh, benx mbuo mienh waac gorngv taaih nor. Maaih leiz gorngv mbuo yiem ninh nza'hmien naaic, mbuo zieqv duqv ninh cing-nzengc. Mbuo yiem ninh nza'hmien naaic, mbuo buatc nyei mouz laanh mienh. I^saa^yaa yiem Tin-Hungh nza'hmien ninh mbaapv njiec ga'ndiev ndau, ninh gorngv ninh benx zuiz-mienh. Yo^han Sou ninh mbaapv njiec hnangv daic mi'aqv nor. Yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic cing-nzengc Tin-Hungh naaic hnangv nor. Bun mbuo mangc taux naaic ninh gorngv Tin-Hungh ginv fingx mienh daaih heuc I^saa^laa^en Mienh oc. Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh nyei mauv, Tin-Hungh mouz deic bun ninh mbuo naaic, oix ninh mbuo taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh. Zuqc taaih, ninh gorngv zuqc taaih fai duqv gamh nziex wuov dauh naaic, horpc zuqc taaih, horpc gamh nziex dauh naaic se Tin-Hungh. Mengh nyei Ging-Sou ninh gorngv taux I^saa^yaa Sou da'8 zaang 13 yiemc ninh gorngv, se Nernh Jiex nyei Ziouv meih mbuo oix zuqc funx cing-nzengc. Se dongh ninh meih mbuo oix zuqc taaih, yaac dongh ninh meih mbuo oix zuqc gamh nziex. Mv yiemc Ging-Sou naaiv porv duqv mengh jiex oc. Mv zuqc faan taux ninh gorngv taux gorngv Tin-Hungh nyei waac ninh hnangv naaiv gorngv, I^saa^yaa Sou ninh gorngv Tin-Hungh naaic ninh nernh jiex wuov dauh Ziouv, ninh se cing-nzengc. Weic zuqc ninh nernh haic nyei Ziouv, ninh cing-nzengc nyei Ziouv, meih mbuo oix zuqc taaih ninh. Oix zuqc taaih ninh, oix zuqc gamh nziex ninh, taaih caux gamh nziex. Daaih dongh wuov joux waac yiem mbuo mienh waac mbuo longc mingh longc daaih nyei oc. Mv baac mv yiemc Ging-Sou ninh porv jienv i nzunc ninh gorngv, se dongh ninh meih mbuo oix zuqc taaih, se dongh ninh meih mbuo oix zuqc gamh nziex. Tin-Hungh mbuox I^saa^yaa mbuox I^saa^laa^en Mienh hnangv nor, se dongh Tin-Hungh oc, mbuo haaix dauh mbuo oix zuqc taaih, haaix dauh mbuo oix zuqc gamh nziex, se Tin-Hungh. Mbuo camv nyei oc, mbuo maaih ziex dauh mbuo gamh nziex ziex nyungc. Dorh horpc zuqc gamh nziex nyei mbuo mv gamh nziex oc. Horpc zuqc gamh nziex mbuo mv gamh nziex, mv horpc zuqc gamh nziex mbuo gamh nziex. Horpc dorh gamh nziex dorh haih bun mbuo ndortv deic nyuoqc nyei mbuo mv gamh nziex taux. Mv baac dongh mv haih bun mbuo ndortv deic nyuoqc deix mbuo gamh nziex taux. Naaiv jienv nyei oc, se gorngv mienh oix zuqc gamh nziex, horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mv daan gorngv ninh zeix mbuo baamh mienh daaih hnangv. Yiem Lugaa Sou Yesu ganh gorngv, Yie nyei gorx-youz aah, yie mbuox meih mbuo, meih mbuo maiv dungx gamh nziex kungx haih daix meih mbuo nyei sin wuov deix. Mbuo buatc weic naaiv yiem dieh norm deic-bung nyei mienh oc, ninh mbuo zuqc hoic, zuqc kouv, zuqc mienh ging borqc sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac ninh mbuo mv gamh nziex taux ninh mbuo. Hungh jaa hoic, maaih ziex nyungc jien fouv hoic ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv gamh nziex weic zuqc mv deix mienh haih hoic taux ninh mbuo nyei sin hnangv. Mv baac mv haih hoic ninh mbuo lingh wuonh. Ninh mbuo haih zorqv ninh mbuo nyei Ging-Sou nyei lorqc. Hungh jaa haih zorqv nzengc ninh mbuo Ging-Sou, mv baac mv haih zorqv dongh Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo maengc, mv haih zorqv dongh Tin-Hungh nyei waac dongh ninh mbuo jangx jienv yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv gengh jienv nyei bun taux ninh mbuo. Weic naaiv Yesu ninh gorngv mbuo oix zuqc gamh nziex se gamh nziex Tin-Hungh. Mv daan gorngv ninh haih daix, mv baac ninh haih bun mbuo haih ndortv deic nyuoqc. Yesu oix ninh nyei sai-gorx mbuo faix fim nyei hnangv nor ziangh. Naaiv mv zeiz gorngv Yesu gorngv mv duqv gamh nziex mienh nor, mbuo mv faix fim hnangv nor ziangh nyei. Mv zeiz. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh heuc mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc faix fim hnangv nor ziangh. Dongh ninh mbuo mv maaih hiuv Tin-Hungh wuov deix naaic, mbuo oix zuqc taux ninh mbuo hnangv nor jiu tong, oix zuqc faix fim nyei weic bun mbuo zoux nyei sic ziangh nyei maengc haih bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc faix fim nyei ziangh yiem mbuo nyei maengc. Mv baac oc, mbuo mv zuqc gamh nziex taux gorngv weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh zuqc ninh mbuo hoic taux. Mbuo zuqc gamh nziex, gamh nziex Tin-Hungh hnangv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo nyei qiex naaiv mv lauh oc, mbuo zaih dangh nziouv zanc hnangv, mbuo gox jienv mingh, maaih deix maaih ndaauv, maaih deix maaih nangv, mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh. Mv baac mbuo nyei maengc naaiv, yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo zoux weic Tin-Hungh naaic haih duqv yietc liuz hnangv. Yietc zaanv wuom weic Tin-Hungh nyei mbuox mv baac mv ndortv nor, cuotv liuz naaic haaix nyungc baac mv maaih haaix nyungc haih siou duqv. Weic naaiv mbuo mangc taux Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv heuc mbuo, jienv nyei mbuox mbuo gorngv taux gorngv mbuo hnangv nor taaih Tin-Hungh, hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux Tin-Hungh gorngv taaih nyei jauv, mbuo zuqc yiem maaih Ging-Sou. Se gorngv mbuo mv doqc taux Tin-Hungh nyei waac oc, mbuo mv haih bieqc hnyouv taux gorngv taaih nyei jauv nyei. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo oix taaih Tin-Hungh, mbuo oix gamh nziex Tin-Hungh, mv baac mbuo mv hiuv duqv ninh nyei waac naaic, mbuo mv bieqc hnyouv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mv daan gorngv hoqc Tin-Hungh waac, muangx Tin-Hungh waac, doqc Tin-Hungh waac. Se gorngv mbuo mv haih muangx deix, mbuo zuqc mangc taux Tin-Hungh waac, mienh zunh nyei Tin-Hungh waac. Cong-Mengh Sou da'2 zaang da'4 yiemc taux da'5 yiemc hnangv naaiv gorngv, se gorngv meih lorz cong-mengh hnangv lorz nyaanh, zimh lorz cong-mengh hnangv zimh lorz bingx jienv nyei zinh zoih, hnangv naaic meih ziouc mengh baeqc taaih Ziouv yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo haih bieqc hnyouv taux taaih Tin-Hungh fai gamh nziex Tin-Hungh naaic se yiem Ging-Sou nyei waac. Ninh gorngv maaih mienh naaic lorz zinh nyaanh oc, ndongc naaiv lorz, zimh lorz taux cong-mengh nyei jauv. Mbuo zuqc lorz Tin-Hungh naaic hnangv mbuo lorz hnangv nor, hnangv ga'naaiv bingx jienv oc. Yie mv lorz jiex nyaanh bingx jienv nyei oc, mv baac yie buatc mienh wetv dongh dangh, mienh dangh mbuo diamond, buatc ninh mbuo wetv mbaengx-kuotv njiec ga'ndiev, mbaengx-kuotv wetv kouv gorx, wetv nie daaih ziex nduih nyei, liuz zorqv daaih dapv jienv liuz njangx jienv njiec bun wuom fuqv jienv, liuz wuov dangh fuqv jienv mborqv daaih la'bieiv muonc nzengc, muonc daaih liuz lorz bieqc lorz cuotv ziex mienh, ziex mienh camv gorx lorz. Lorz daaih hnangv mienh lorz jiem nor nyei, wetv kuotv cuotv daaih lorz daaih buatc an nie jienv nie. Liuz wuov zoux ziex nyungc zoux ziex nyungc lorz mingh lorz daaih, lorz daaih buatc mv dienv faix gorngv mv fungc aqv. Mbuo zuqc nongc nyungc hnyouv lorz cong-mengh. Zorqv mbuo lorz nyungc cong-mengh oc, mbuo ziouc mengh baeqc taaih Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc oc, se gorngv mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo lorz Ziouv nyei cong-mengh, mbuo ziouc haih zieqv duqv gorngv gamh nziex Tin-Hungh naaic benx cong-mengh nyei gorn. Gamh nziex Tin-Hungh naaic benx cong-mengh gorn. Maaih leiz gorngv mbuo hoqc taux Tin-Hungh waac hnangv nor. Mbuo hoqc taux Tin-Hungh waac liuz, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Liuz mbuo maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh. Weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc oc, liuz mbuo haih taaih Tin-Hungh, mbuo haih gamh nziex Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac gorngv daaih hnangv nor. Naaiv jiex gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei maengc naaic dorh Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo hiuv liuz Tin-Hungh oc, mbuo maaih caux Tin-Hungh jiu tong liuz, wuov zuqc hnoi mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, taaih naaiv hnangv nor. Taaih naaiv hnangv nor lorqc, da'fih hnangv yaac hnangv mbuo gorngv taux taaih naaic, mbuo mienh mbuo loc gorngv taux gorngv, mv dauh mienh naaiv ninh taaih mv dauh oc. Taaih naaic maaih eix leiz gorngv ninh gorngv nyei waac naaic maaih hieh soux, ninh gorngv nyei waac naaic mbuo muangx. Sortv mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei waac, ninh gorngv nyei waac naaic mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux naaic, mbuo maaih eix leiz gorngv mbuo taaih Tin-Hungh. Yopv 28 zaang 28 yiemc hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuox mienh, ninh gorngv, Oix zuqc taaih Ziouv, naaiv se cong-mengh, yaac oix zuqc guangc orqv sic, naaiv se wuonh zaang. Yiem Ging-Sou naaiv benx nyungc longx nyei, mbuo horpc zuqc mouz laanh mienh, mbuo horpc zuqc buih, horpc zuqc nzamc yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo horpc zuqc taaih Ziouv, naaiv se cong-mengh oc. Cong-mengh naaic se taaih Tin-Hungh. Wuonh zaang se guangc nqoi orqv nyei sic. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo hiuv duqv naaiv oc, mbuo maaih wuonh zaang nyei mienh, mbuo hiuv duqv naaiv zoux waaic nyei sic mv horpc Tin-Hungh, mbuo guangc nqoi. Benx maaih wuonh zaang, maaih wisdom, haih ginv duqv zuqc, ginv duqv dorngc nyei. Mbuo hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc. Nzunc baav naaic mbuo hoqc camv gorqv oc, mv baac mbuo mv dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, mv dorh daaih ei mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv maaih wuonh zaang oc. Mbuo mv haih hiuv duqv zuqc weic zuqc mbuo mv simv nqoi orqv nyei jauv. Naaiv naaic maaih mbiuv nyei oc. Se gorngv mbuo taaih Tin-Hungh naaic, benx maaih cong-mengh nyei mienh. Mbuo gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, mbuo ei ninh nyei waac naaic, maaih cong-mengh nyei mienh, ei Tin-Hungh gorngv oc. Mv baac mbuo simv nqoi orqv nyei sic naaic, benx maaih wuonh zaang nyei mienh. Yiem Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Yopv nyei sou 28 zaang 28 yiemc. Hnangv nor naaic yie gorngv mbuo mangc taux mbuo nyei maengc maaih mbiuv, mbuo yaac maaih jangx-hoc bun mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo gengh simv nqoi orqv nyei jauv fih hnangv nyei fai? Mv daan hnangv, mbuo nyei maengc naaic, mbuo gengh taaih Tin-Hungh nyei fai? Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Tov bun gormx lungh ndiev mienh taaih Ziouv, bun lungh ndiev mienh gamh nziex Ziouv. Naaiv Singx Nzung Sou 33 zaang da'betv yiemc oc. Weic zuqc Ziouv zeix lungh ndiev mienh daaih, mv daan gorngv ninh zeix nyungc-nyungc daaih hnangv oc. Ninh zeix daaih nyei mienh horpc zuqc taaih ninh. Ninh zeix daaih mienh horpc zuqc zieqv duqv ninh, horpc zuqc gamh nziex ninh, horpc zuqc ceng ninh, horpc zuqc zaangc ninh. Mv deix naaiv yietc zungv horpc zuqc zoux, horpc zuqc gamh nziex wuov dauh se Tin-Hungh oc. Da'yietv mbuo mangc taux Tin-Hungh heuc mbuo gamh nziex ninh. Naaiv hungh hec bun mbuo, mbuo zoux domh mienh oc, mbuo mv gorngv, mbuo mv gorngv mbuo fu'jueiv, yie zoux domh mienh oc, meih zuqc muangx nyei waac. Maaih haaix dauh mv gorngv jiex naaiv? Deix baav mbuo gorngv nyei waac zungv deix baav mv zuqc fai oc, mv baac Tin-Hungh nyei waac nzunc nzunc zuqc nzengc. Nzunc baav mbuo zoux domh mienh, mbuo gorngv, yie zoux domh mienh, meih daaih muangx yie weic zuqc yie zoux domh mienh. Deix baav mbuo nyei fu'jueiv faix nyei ziangh hoc ninh mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc oc. Mbuo gorngv naaic mbuox ninh mbuo, deix baav ninh mbuo zungv cai taux mbuo gorngv nyei, mv baac mbuo zoux domh mienh ninh mbuo zuqc muangx. Naaiv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih wuov dauh muangx Tin-Hungh waac. Da'nyeic oc, benefit from fearing the Lord. Gamh nziex caux daaih Ziouv nyei fuqv oc. Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz gorngv gamh nziex yie liuz, yie zeix meih daaih liuz, meih zuqc muangx yie, meih mv gamh nziex, meih mv muangx yie, meih mv gamh nziex yie, yie dingc meih zuiz, bun meih ndortv deic nyuoqc. Ninh mv zeiz gorngv haeqv liuz mbuo hnangv nor. Mbuo zoux domh mienh mbuo hnangv nor gorngv haeqv nyei, meih mv muangx yie, daaih yie mborqv meih aqv. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh gorngv, se gorngv meih muangx zoux haaix nyungc meih muangx yie, da'yietv zeiz lorqc, yie zeix meih daaih, yie zuoqc meih nzuonx daaih. Mv baac meih muangx yie naaic meih duqv fuqv. Corc meih gamh nziex yie naaic meih duqv fuqv oc. Gamh nziex taaih Ziouv nyei mienh naaic duqv longx, duqv baengh orn. Se gorngv mbuo nyei maengc deix baav mbuo mv duqv longx, mbuo mv duqv baengh orn, mbuo naaic mbuo ganh oc, mbuo gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei fai? Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei fai oc? Cong-Mengh Sou 15 zaang da'luoqc yiemc hnangv naaiv gorngv, maaih zinh zoih zoqc yaac taaih Ziouv se gauh longx. Maaih zinh zoih camv mv baac nzauh faanv, fai nzauh faanh oc, mbuo mienh waac gorngv aqv. Maaih zinh zoih zoqc taaih Ziouv gauh longx deix, maaih zinh zoih camv mv baac nzauh faanh oc. Nzauh faanh, yie daaih mv hiuv duqv lorqc, daaih mbuo nyei hnyouv faanv, mv maaih baengh orn, mv maaih hnyouv fai? Ging-Sou nyei eix leiz, Janx nyei waac gorngv eix leiz naaic, mienh jiex mienh oc, mienh jiex mienh nyanc laaih maeng oc. Mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv, mienh jiex mienh nyanc laaih maeng, mv baac horpc fim dongh eix gauh jaaix jiex. Butv-zoih mienh zueiz jienv ndau, meih mangc meih nyei, yie mangc meih nyei, zungv caux mangc hmien mv mangc doic. Loz-hnoi mbuo mienh hnangv naaiv gorngv oc, meih zueiz nyanc meih nyei, yie zueiz nyanc nyei, nyanc liuz meih mingh yie mingh, mv maaih horpc fim, mv maaih dongh eix. Ging-Sou, Cong-Mengh Sou ninh hnangv naaiv gorngv, maaih zinh zoih zoqc mv baac taaih Tin-Hungh. Ninh gorngv mv maaih yietc nyungc mv baac gamh nziex Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, naaiv benx fuqv nyei aqv. Gamh nziex taaih Tin-Hungh nyei waac naaic duqv longx, duqv baengh orn oc. Mv maaih yietc nyungc mv baac se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, maaih caux Tin-Hungh jiu tong, maaih hmuangv doic naaic gauh jaaix zinh zoih dongh mbuo maaih nyei. Se gorngv mbuo mv sienx mbuo mangc oc, lungh ndiev mienh oc maaih zinh zoih camv oc. Weic zuqc maaih zinh zoih camv daaih ninh mbuo fu'jueiv nzaeng ziex nyungc liuz, fu'jueiv caux domh mienh mv jiu tong, nzuonx seix mv maaih dauh buatc taux. Mbuo mangc taux mbuo deic-bung hnangv nor butv-zoih jiex mienh, nzuonx seix 5 hnyangx mv maaih dauh jangx taux ninh mbuox. Weic zuqc dongh nyungc mienh oc, mv baac dorh jiemc jiex nyei mienh, mv baac gan longx Tin-Hungh nyei, maaih orn-lorqc nyei, nzuonx liuz hungh haaix dauh nzuonx seix yaac mingh mangc yiem India deic-bung wuov dauh sieqv dorn gux gox aqv. Ninh mingh taux mienh jiemc mienh oc, tengx goux fu'jueiv doh naanc nyei fu'jueiv, ziangh seix goux fu'jueiv doh naanc, daic liuz lungh ndiev haaix dauh hungh yaac mingh mangc taux ninh. Weic zuqc zoux naaic zoux haaix nyungc ninh butv-zoih mienh siev jienv ninh maengc guangc nzengc nyungc-nyungc mingh hnangv nor zoux weic nyungc mienh. Naaiv jienv nyei oc, Cong-Mengh Sou 19 zaang 23 yiemc gorngv, Taaih Ziouv ziouc bun mienh duqv maengc ziangh. Duqv daaih nyei mienh buangv hnyouv nyei hitv kuonx, yaac maiv zuqc haaix nyungc hoic. Ninh gorngv zorqv gamh nziex taaih Tin-Hungh nyei mienh oc, taaih Ziouv nyei mienh oc, duqv maengc ziangh. Mv daan duqv maengc ziangh hnangv oc, mv baac maaih buangv hnyouv hitv kuonx. Ziangh duqv jiex daaih norm buoqc zaangc gorngv daic hnyouv nqaai nor, daic duqv buangv hnyouv, daic duqv hnyouv nqaai nyei yiem ninh mbuo maengc. Mv gunv gorngv ninh mbuo mv maaih nyungc mv baac weic zuqc ninh mbuo maengc ninh mbuo zoux naaic ninh mbuo buangv ninh mbuo mouz deic dongh Tin-Hungh heuc ninh mbuo zoux nyei. Naaic hnangv nor nyei ninh gorngv leiz naaic Cong-Mengh Sou da'yietv zaang da'cietv yiemc, wuonh zaang nyei gorn se oix zuqc taaih Ziouv. Mbuox mbuo taux ninh gorngv gamh nziex taaih Ziouv naaic duqv longx, duqv baengh orn oc. Da'yietv nyungc, da'nyeic nyungc, gamh nziex taaih Ziouv naaic duqv mienh oc, duqv ziangh maengc. Hnangv nor duqv haaix nyungc ziangh maengc? Ninh gorngv Cong-Mengh Sou 14 zaang 27 ninh gorngv, mienh taaih Ziouv se ziangh maengc nyei wuom-zingv, weic bun mienh simv nqoi zuqc daic nyei koux. Ninh gorngv taux gorngv mienh taaih Ziouv naaic ziangh maengc nyei wuom-zingv. Jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, mbuo ziex dauh mbuo gorngv laaic duqv mbuo maaih ziangh maengc, mbuo maaih maengc oc. Mv baac zuov taux mbuo buangh Yesu oc, zuov taux mbuo sienx Yesu, mbuo gengh mv maaih zien ziangh maengc. Maaih ziex dauh yiem ninh mbuo maengc naaic, mbuo dorh ziex nyungc daaih dapv ninh mbuo maengc oc, weic zuqc ninh mbuo hnyouv kungx. Mbuo nyei maengc Tin-Hungh zeix daaih naaic maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, bun mbuo nyei hnyouv haih buangv, bun mbuo hnyouv haih gaux oc. Mv baac zorqv mbuo mv maaih Tin-Hungh nor, mbuo dorh ziex nyungc daaih dapv oc. Maaih ziex nyungc dorh ziex nyungc jauv daaih dapv, maaih deix dorh njien-youh jauv, dorh orn-lorqc jauv, dorh baamh gen nyei jauv ziex nyungc daaih dapv, jaa dapv jaa kungx, jaa dapv jaa hniev yiem ninh mbuo maengc. Haaix dauh yie hiuv duqv naaiv oc, weic zuqc guai jiex dauh mienh hnangv nor gorngv, lungh ndiev benx jiex dauh mienh, guai jiex dauh mienh hnangv nor gorngv, Solomon oc, ninh gorngv kungx-morngh, kungx-morngh. Ninh laaic duqv maaih zinh zoih camv oc, ninh gorngv yaac mv bun ninh maaih orn-lorqc nyei jauv, kungx-morngh, kungx-morngh. Laaic duqv maaih orn-lorqc njien-youh, duqv nzengc aqv, mv maaih njien-youh, kungx-morngh, kungx-morngh. Liuz setv mueiz taux ninh maengc ninh gorngv kungx taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh naaic benx mouz laanh nyei mouz deic, benx mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Naaiv jienv nyei bun mbuo gamh nziex taaih Tin-Hungh naaic benx ziangh maengc nyei wuom-zingv, benx gorn naaic bun mbuo oc. Zinh ndaangc naaic mbuo maaih ziex nyungc nyei lorqc, mv baac yiem mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih, mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx haic. Ging-Sou ninh gorngv mienh taaih Ziouv bun ziangh nyei hnoi-nyieqc jaa ndaauv, mv baac orqv mienh nyei hnyangx-soux nangv jienv njiec. Cong-Mengh Sou da'10 zaang 27 yiemc oc. Gamh nziex Tin-Hungh fai taaih Tin-Hungh naaic bun mienh ziangh duqv ndaauv. Zorngv taaih Tin-Hungh naaic mbuo buatc ziangh nangv jienv mingh. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv jienv hnangv nor, hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, sorngv muangx waac nyei nor, mbuo mbuox ninh mbuo duqv zoux naaiv, duqv zoux wuov, duqv zoux naaiv nor, simv duqv ziex nyungc waac sic, ninh mbuo haih ziangh duqv ndaauv nyei oc, ninh mbuo maengc mv zuqc buangh zuqc ziex nyungc. Mv baac zorngv ninh mbuo mv muangx mbuo waac heuc ninh duqv zoux naaiv, ninh mbuo zoux naaiv doix-dekc taux liuz mv lauh ninh mbuo buangh zuqc sic hoic ninh mbuo maengc, mv lauh hoic ninh mbuo maengc daaih mbuo buatc ninh mbuo njiec jienv mingh, njiec jienv mingh, ninh mbuo ziangh hoc nangv jienv mingh weic zuqc ninh mbuo hoic taux ninh mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv taaih Ziouv oc bun mbuo ziangh duqv hnoi-nyieqc ndaauv. Mbuo gox baan lengc jeiv oc, gox nyei mienh oc, mbuo oix hnangv nor ziangh duqv ndaauv. Mbuo gorngv, waac, maaih deix laaic duqv gorngv mbuo cuotv seix hnoi nor mbuo daaih zoux liuz haaix nyungc nor mienh buang deix waac mbuo daaih ziangh duqv ndaauv, mv zeiz oc. Ging-Sou nyei waac mengh nyei gorngv mbuox mbuo, mienh taaih Ziouv bun ziangh nyei hnoi-nyieqc jaa ndaauv, mv baac orqv nyei mienh hnyangx-soux nangv jienv njiec. Mbuo buatc taux maaih ziex nyungc baengc dongh mbuo zoux hoic mbuo ganh nyei oc, bun mbuo zuqc daic. Maaih ziex nyungc hoic nyei jauv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo zuqc daic camv gorqv. Yiem naaiv deic-bung naaic mbuo buatc taux baengc nyei jauv camv jienv mingh, maaih camv nyei mbuo ganh zoux hoic zuqc mbuo ganh. Mv baac dongh taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux wuov deix naaic, ninh mbuo ziangh duqv ndaauv, ninh mbuo simv duqv ninh mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei mbuo gox baan oc, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux ziex dauh gox baan oc, mbuo nyei mauv naaic gox nyei ziangh hoc naaic, mbuo oix ziangh taux mbuo nyei ziangh hoc buangv oc. Mv dungx ziangh taux setv mueiz liuz mbuo za'naaic piatv oc. Weic naaiv mbuo zorqv mbuo doqc taux loz-ngaengc waac mbuo buatc nyei oc, maaih biei ziux mienh cuotv duqv wuov deic-bung-huaang oc. Mv baac mienh daic nzengc deic-bung-huaang weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh waac. Maaih i dauh oc, ninh mbuo maaih hnyouv hnangv Tin-Hungh, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv hnangv mienh. Ninh mbuo mbuox heuc oc, Caleb caux, mbuo buatc Joshua caux Caleb i dauh oc. Liuz deix i dauh nor mbuo gox nzengc, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo ziangh duqv taux daauh oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh taux daauh taux mueiz. Mbuo mangc nzuonx mbuo buatc taux ninh mbuo nyei maengc nyei zoux nyungc zeiv, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo taaih Tin-Hungh, ninh mbuo gengh ziangh duqv ndaauv gorngv wuov deix daic nzengc oc, mv baac ninh mbuo ziangh taux ninh mbuo nyei fun, ninh mbuo faqv duqv mangc taux buatc taux ninh mbuo zoux nyei sic. Hnangv nor bun mbuo mangc taux, weic naaiv mbuo zuqc gamh nziex taaih Tin-Hungh oc. Naaiv benx yietc nyungc fuqv oc, bun mbuo gamh nziex taaih Tin-Hungh. Borqv jienv mingh oc, gamh nziex taaih Ziouv nyei mienh duqv Ziouv nzaaux fai fioux cing-nzengc. Gamh nziex caux taaih Tin-Hungh nyei mienh, Singx Nzung Sou 19 zaang da'9 yiemc ninh gorngv, mienh taaih Ziouv se longx haic, oix zuqc taaih taux maanc gouv maanc doic, mv zeiz taaih caamx baav. Maaih deix mienh ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh nor, yie buangh zuqc haaix nyungc sic gamh nziex deix, yie buangh zuqc haaix nyungc taaih deix, mv zeiz oc. Oix zuqc taaih taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei leiz se zien nyei, diuv diuc baengh fim nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic, Tin-Hungh nyei waac naaic baengh fim. Ninh gorngv daaih bun mbuo naaic, nyungc-nyungc Tin-Hungh waac naaic baengh fim nyei. Ninh gorngv daaih bun mbuo naaic zuqc zaah mangc liuz zeiz hnangv nor zien. Ging-Sou ninh gorngv yiem tin-dorngh zaah liuz zien hnangv nor. Mv goiv yienc oc, lungh ndiev jiex nzengc, mv baac ninh nyei waac yietc diemv mv jiex. Weic naaiv jienv nyei oc, bun mbuo njaaux taux mbuo muangx Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac, weic zuqc Tin-Hungh waac naaic ninh haih nzaaux mbuo, haih fioux mbuo oc. Janx nyei waac gorngv fioux nzengc wuov joux waac eix leiz hnangv nor. Mbuo mienh nyei waac ninh gorngv taux gorngv Ziouv nyei waac naaic ninh gorngv, mienh taaih Ziouv se longx haic, oix zuqc taaih taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei leiz zien haic. Zien haic maaih leiz gorngv diuh diuc baengh fim nyei, fioux mbuo oc. Tin-Hungh nyei waac haih fioux mbuo. Naaiv hnangv nor fioux oc, maaih leiz hnangv oc. Se gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo zoux dorngc oc, mbuo mv hiuv duqv dorngc, Tin-Hungh nyei waac ninh bun mbuo hiuv duqv haaix nyungc dorngc oc, nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Meih zoux naaiv dorngc, meih mv hiuv duqv Tin-Hungh waac. Tin-Hungh waac gorngv meih naaiv dorngc, meih zuqc yienc, meih yienc liuz fioux meih benx cing-nzengc nyei mienh daaih, nzaaux meih, bun meih haih zoux horpc nyei jauv. Janx nyei waac naaic hnangv nor gorngv nyei, weic zuqc mbuo muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac ziangh duqv cing-nzengc nyei maengc fioux mbuo naaic hnangv nor. Mbuo nyei maengc ziouc ziangh duqv cing-nzengc, ziangh duqv horpc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh waac naaic hnangv nor fioux mbuo. Gamh nziex caux taaih Ziouv nyei waac oc, duqv Ziouv goux. Maaih camv yiem mbuo nyei maengc mbuo oix Tin-Hungh goux mbuo oc, mv baac mbuo mv oix muangx Tin-Hungh waac. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, se gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic muangx mbuo nyei waac oc, mbuo goux jienv ninh mbuo, mbuo gorngv nyei waac tengx jienv ninh mbuo, nyungc-nyungc mangc jienv ninh mbuo. Se gorngv ninh fu'jueiv naaic ninh mv zieqv duqv mbuo domh mienh nor, mbuo gorngv nyei waac longx nyei waac, mv baac ninh mbuo laaic duqv mbuo gunv ninh mbuo. Maaih sienx Tin-Hungh mienh da'hnangv nor, da'hnangv fu'jueiv nor mv zieqv duqv domh mienh en zingh oc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo gorngv taux laaic duqv gorngv ninh mbuo domh mienh gorngv nyei waac mbuox ninh mbuo naaic oix gunv ninh mbuo, mv zeiz gorngv goux. Tin-Hungh nyei waac naaic mv zeiz gorngv gunv mbuo oc. Tin-Hungh waac naaic goux jienv mbuo. Tin-Hungh waac naaic ninh mbuox mbuo hnangv nor zoux, ninh gorngv, mv baac Ziouv nyei m'zing mangc jienv gamh nziex ninh, taaih ninh wuov deix mienh nyei hnyouv. Ninh gorngv Tin-Hungh nyei m'zing naaic ninh mangc jienv oc, dongh gamh nziex ninh nyei mienh, taaih ninh nyei wuov deix, dongh kaux ninh ziepc zuoqv hnamv mienh nyei hnyouv wuov deix. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh nyei m'zing naaic ninh mangc jienv oc, mangc jienv dongh wuov gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Ninh hnangv nor goux jienv oc. Ging-Sou ninh gorngv, Singx Nzung Sou 33 zaang 18 yiemc gorngv, Ziouv nyei fin-mienh beu jienv taaih Ziouv nyei mienh yaac njoux ninh mbuo. Tin-Hungh mv daan gorngv ninh m'zing mangc jienv, ninh bun ninh nyei fin-mienh daaih goux jienv dongh taaih Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Singx Nzung Sou 34 zaang da'7 yiemc gorngv, Ging-Sou aengx gorngv jienv oc, maaih ziex nyungc fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Corc mbuo gamh nziex Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh waac naaic gengh duqv ziex nyungc fuqv. Mv daan gorngv duqv Tin-Hungh goux, Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, duqv mbuo haih ziangh duqv ndaauv. Maaih ziex nyungc oc, njaaux taux mbuo taaih Tin-Hungh, njaaux taux mbuo muangx Tin-Hungh waac, njaaux taux mbuo gamh nziex Tin-Hungh naaic. Tin-Hungh waac naaic hnangv mbuo nor, se gorngv mbuo gox deix mbuo jangx deix lorqc, mbuo domh mienh naaic, mbuo zinh ndaangc mbuo feix duqv ninh mbuo gorngv longx mbuox mbuo naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo gunv mbuo oc. Laaic duqv gorngv mbuo oix bungx nqoi mbuo mouz laanh mienh naaic, faix ziouc naaic mbuo oix benx janx waac heuc rebellion, oix mv benx mv oix muangx waac weic zuiz yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo mv oix muangx waac. Domh mienh gorngv waac longx nyei sic bun mbuo, mv baac mbuo laaic duqv ninh mbuo gunv mbuo daaih mv bun mbuo zoux sic. Ninh nor mbuo mv oix muangx ninh mbuo. Tin-Hungh naaic hnangv nor. Ninh zeix mbuo daaih ninh bun ninh nyei waac longx gorx bun mbuo, oix mbuo muangx jienv ninh nyei waac, ei jienv ninh waac nor mbuo maengc duqv sung gorx. Mv baac mbuo laaic duqv gorngv sienx Tin-Hungh daaih nor, Tin-Hungh heuc mbuo mv duqv zoux naaiv, mv duqv zoux wuov, dongh nyungc mienh nor, da'hnangv mbuo nyei fu'jueiv dongh mv hiuv duqv domh mienh en zingh oc, ninh mbuo mv hiuv duqv. Ninh mbuo domh mienh ndaaih hnamv ninh mbuo, yungz ninh mbuo, dorh ninh mbuo ndaaih kouv. Mv baac daaux nzuonx ninh mbuo laaic duqv domh mienh gorngv mbuox ninh mbuo, gorngv naaic horpc zuqc longx nyei sic, mv baac ninh mbuo mv oix muangx taux. Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih oc. Mv baac Tin-Hungh mbuox ninh mbuo hnangv nor zoux naaic duqv longx, hnangv nor zoux naaiv meih duqv siouc nyuonh ndaauv, hnangv nor zoux naaiv meih duqv yie nzaaux meih nzengc, hnangv nor zoux naaiv yie duqv meih goux yie. Mv baac ninh mbuo mv oix muangx. Ninh mbuo mv oix muangx taux Tin-Hungh waac oc. Wuov nzunc hnoi naaiv hnangv nor zoux oc. Se gorngv mbuo muangx mv muangx naaic, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Meih mbuo oix muangx mv oix muangx naaic, mienh yaac mangc duqv hiuv nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc, we react in certain way when we fear the Lord. Mbuo zoux nyei sic oc, mbuo ziangh nyei maengc naaic, mbiuv oc, gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh fai mv gamh nziex Tin-Hungh naaic, mangc duqv cuotv nyei. Mbuo zoux nyei sic naaic, mangc duqv hiuv nyei oc. Da'yietv nyei oc, gamh nziex taaih Ziouv nyei mienh simv nqoi orqv nyei sic. Naaic bun mbuo mangc cuotv Yopv Sou da'1 zaang da'1 yiemc oc. Ninh gorngv yiem Utc deic maaih laanh mienh mbuox heuc Yopv. Naaiv laanh mienh se hnyouv zingx nyei mienh, maiv maaih dorngx nqemh. Ninh taaih Tin-Hungh yaac simv nqoi maiv zoux haaix nyungc orqv sic. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, gamh nziex taaih Ziouv nyei mienh naaic simv nqoi orqv sic. Ging-Sou ninh gorngv Yopv dauh mienh naaiv ninh simv nqoi orqv nyei sic. Mbuo zoux nyei naaic, mbuo zoux nyei sic naaic biuv gorngv mbuo gamh nziex fai mv gamh nziex Tin-Hungh, mbuo taaih fai mv taaih Tin-Hungh naaic maaih sic nyei. Da'yietv nyungc biuv nyei sic naaic mbuo simv nqoi waaic nyei sic. Dongh mbuo buatc Ging-Sou gorngv waaic nyei sic, mbuo baamh mienh mbuo hiuv duqv norm naaic waaic nyei sic, mbuo simv nqoi da'yietv nyungc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'7 zaang da'1 yiemc gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh laengz naaiv deix waac bun mbuo, mbuo ziouc oix zuqc zoux cing-nzengc nyei. Haaix nyungc bun mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv maiv cing-nzengc, oix zuqc simv nqoi, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, ziouc zoux cing-nzengc taux daauh. Ninh gorngv taux gorngv bun mbuo, Baulo mbuox taux Ko^lin^to jiu-baang, ninh gorngv mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh laengz deix waac bun taux mbuo naaiv, Tin-Hungh laengz nyei waac oc. A'jang mbuo doqc jiex daaih wuov, taaih Tin-Hungh nyei mienh duqv nyei fuqv, Tin-Hungh heuc mbuo taaih Tin-Hungh, Tin-Hungh duqv laengz deix zungv waac liuz, Tin-Hungh hnangv nor laengz liuz, mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh. Mv daaih gorngv Tin-Hungh bun Yesu Giduc doz njiec daaih benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, nzaaux mbuo nyei zuiz, bun mbuo simv nqoi waaic nyei sic. Ninh gorngv hnangv nor zoux hnangv, ninh gorngv Tin-Hungh laengz deix waac bun mbuo, mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh. Haaix nyungc bun mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv mv cing-nzengc, oix zuqc simv nqoi, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, zoux cing-nzengc taux daauh, mv zeiz zoux cing-nzengc taux dangh baav hnangv. Mv zeiz gorngv sienx liuz Tin-Hungh zoux cing-nzengc i ziex hnoi liuz hnangv, mv zeiz. Mbuo zuqc zoux cing-nzengc taux daauh taux mueiz. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv mbuo ziangh nyei maengc, mbuo zoux nyei sic naaic biuv taux mbuo sienx nyei. Weic naaiv Yesu ninh gorngv, maaih mienh camv ninh gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Weic zuqc kungx sienx nyei Zaangc Diex nyei za'eix yaac ei jienv yie Zaangc Diex nyei eix zoux wuov deix duqv njoux hnangv. Weic naaiv ei Tin-Hungh nyei eix wuov deix naaic bun cing mbuo mangc taux buatc maaih biuv nyei, mbuo gamh nziex maaih taaih Tin-Hungh nyei. Gamh nziex taaih Tin-Hungh nyei mienh, mv daan gorngv simv nqoi orqv nyei sic, gamh nziex taaih Tin-Hungh nyei mienh muangx Ziouv nyei waac, mv zeiz muangx mienh nyei waac. Naaiv la'jienv bun mbuo mangc taux Cuotv I^yipv Sou da'1 zaang. Corc mbuo doqc taux Cuotv I^yipv Sou da'1 zaang mbuo doqc jiex nyei oc. Mbuo buatc taux Faalo Hungh cuotv lingc daaih gorngv ninh oix daix nzengc I^saa^laa^en Mienh nyei m'jangc dorn oc. Haaix dauh yungz duqv dorn oix daix nzengc. Mv baac mv deix i dauh sieqv dorn oc, tengx yungz gu'nguaaz nyei sieqv dorn, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Ninh mbuo taaih Tin-Hungh, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh oc. Liuz ninh mbuo mv ei jienv I^yipv Hungh nyei waac zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, corc mbuo taaih Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Corc Tin-Hungh waac gorngv zuqc daaih zuqc oc, Tin-Hungh waac gorngv dorngc daaih dorngc, mv zeiz ei deic-bung nyei jauv. Mv zeiz ei deic-bung nyei waac oc, ei Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc hungh waaic nyei hungh gorngv waaic nyei sic gorngv heuc zoux, mbuo mv zeiz gorngv mbuo zoux naaic hnangv nor, weic zuqc gorngv naaic horpc nyei. Tin-Hungh nyei waac gorngv dorngc daaih dorngc hnangv mv dauh i dauh sieqv dorn oc, zorqv gu'nguaaz daix gu'nguaaz naaic, hungh gorngv zoux duqv nyei. Mv baac mv deix i dauh sieqv dorn gorngv naaic dorngc Tin-Hungh, yie mbuo mv ei dauh hungh, Faalo Hungh nyei waac zoux, yie mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Liuz ninh mbuo hnangv nor muangx jienv ei zorc hungh naaic gaax, mbuo zoux haaix nyungc gamh nziex yie? Ninh mbuo gorngv oc, yie mbuo zuqc ei yie mbuo Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo, ninh hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo, ninh gorngv, O, m'deix sieqv dorn naaic guai haic, yie mbuo taux wuov ninh mbuo yungz duqv ninh mbuo dorn mi'aqv. Zoux sai-gorx mienh, mbuo buatc sai-gorx mienh zunh kuv fienx. Zunh kuv fienx liuz mv deix Faa^li^si mienh, Saa^du^si mienh gorngv, Mbuo mv duqv zunh Yesu jauv, mv duqv zunh Yesu jauv. Ninh mbuo nor dau, ninh gorngv, Yie mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac, yie mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh nyei waac zunh kuv fienx, yie mbuo mv haih muangx mbuo nyei waac. Mbuo horpc zuqc muangx nyei mbuo mv muangx, mv horpc zuqc muangx nyei mbuo muangx, horpc zuqc ei nyei mbuo mv ei, mv horpc zuqc ei nyei mbuo ei. Tin-Hungh heuc mbuo gorngv horpc zuqc muangx waac. Corc mbuo taaih Tin-Hungh wuov nyungc mienh oc, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac. Tin-Hungh waac hnangv naaiv gorngv, mbuo hnangv nor ziangh. Tin-Hungh waac naaic longx nyei bun taux mbuo maengc oc. Gamh nziex taaih Ziouv nyei mienh oc, mv mueic jieqv zuiz-mienh. Yiem Ging-Sou naaiv jienv nyei oc, weic zuqc yiem naaiv naaiv Ging-Sou bun mbuo mangc taux Cong-Mengh Sou 23 zaang 17 yiemc. Cong-Mengh Sou 23 zaang 17 yiemc hnangv naaiv gorngv, Maiv dungx maaih hnyouv mueic jieqv zuiz-mienh. Oix zuqc hnoi-hnoi taaih Ziouv. Cong-Mengh Sou 23 zaang 17 yiemc ninh gorngv heuc mbuo mv dungx mueic jieqv zuiz-mienh, mv baac oix zuqc hnoi-hnoi taaih Ziouv, gamh nziex Tin-Hungh. Zuiz nyei mienh oc, zuiz nyei zinh zoih, zuiz nyei mengh hoc, zoux nyei sic, yiem mbuo buatc taux doix-doic mienh. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo nzunc baav mbuo mueic jieqv taux naaiv deix jauv. Sienx Tin-Hungh mienh nzunc baav mbuo korv-fiqv taux naaiv deix jauv, mbuo buatc taux naaic mbuo hanc nyei oc. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo hanc taux Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo gorngv heuc mbuo maiv dungx mueic jieqv, mv zeiz gorngv mueic jieqv zuiz-mienh oc. Mv dungx mueic jieqv zuiz-mienh nor, Ging-Sou gorngv mv zeiz gorngv zuiz-mienh zoux nyei sic hnangv. Mv baac mv dungx mueic jieqv zuiz-mienh. Maaih deix mienh mv daan gorngv mueic jieqv taux zuiz-mienh zoux nyei sic, zuiz-mienh nyei zinh zoih, zuiz-mienh nyei mengh hoc, zuiz-mienh nyei ga'naaiv oc. Mv baac ninh mbuo mueic jieqv taux dauh zuiz-mienh. Ninh mbuo mueic jieqv taux dauh zuiz-mienh. Se gorngv yie duqv hnangv nor nor, zoux zuiz mv baac daaih dorngc Tin-Hungh mv baac laengz zoux lorqc. Mv zeiz hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc hnoi-hnoi taaih Tin-Hungh. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo gengh ziangh hoc gengh nangv jienv mingh. Mbuo nyei maengc naaic gengh longc ziangh hoc weic taaih Tin-Hungh, weic gamh nziex Tin-Hungh. Gamh nziex taaih Ziouv nyei mienh oc, nzorng orqv nyei sic, mv daan gorngv mv mueic jieqv zuiz nyei jauv oc. Cong-Mengh Sou 8 zaang 13 yiemc gorngv, taaih Ziouv nyei jauv se nzorng orqv nyei sic. Yie nzorng ceng-hlo, nzorng zoux maux nyei sic, zoux orqv nyei jauv caux gorngv-baeqc nduov mienh nyei waac. Naaiv naaic Janx nyei waac gorngv daaih naaic mbuo mienh waac mengh gorngv, ninh gorngv mbuo mv haih, se gorngv mbuo mv haih gorngv mbuo haih, se gorngv mbuo mv nzorng orqv nyei sic naaic, se gorngv mbuo mv haih hnamv longx nyei sic. Se gorngv mbuo mv hnamv longx nyei sic naaic, mbuo mv haih nzorng orqv nyei sic. Se gorngv mbuo hnamv longx nyei sic naaic, mbuo zuqc nzorng orqv nyei sic nyei eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo mv haih gorngv yie a'hneiv waaic nyei sic, orqv nyei sic nyei, mv baac yie corc hnamv longx nyei sic naaic mv haih. Dongh dangh naaic mv haih hnangv nor. Se gorngv mbuo a'hneiv, mbuo mv nzorng orqv nyei sic nor, mbuo daaih a'hneiv orqv nyei sic. Weic naaiv mbuo mv haih nzorng orqv nyei sic liuz se gorngv mbuo hnamv longx nyei sic. Mbuo zuqc maaih nyungc nyei, mbuo nzorng orqv nyei sic nyei mienh ziouc zuqc simv nqoi, guangc nqoi orqv nyei jauv, zoux longx zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Baulo ninh gorngv taux gorngv mouz laanh mienh mv gunv yiem mv seix fai yiem nqa'haav hingv seix oc, mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Gamh nziex taaih Ziouv nyei mienh oc, oix zuqc guangc nqoi zienh caux zaangc nyei zienh nyei jauv. Yo^su^waa Sou 24 zaang 14 yiemc gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc taaih Ziouv, oix zuqc gamh nziex Ziouv oc, taaih Ziouv, gamh nziex Ziouv, yaac longc nzengc hnyouv ziepc zuoqv nyei fu-sux ninh. Oix zuqc zorqv zinh ndaangc meih mbuo nyei ong-taaix ngaeqv yiem Yu^fe^ditc Ndaaih dong bung maengx, yiem I^yipv Deic-Bung zaangc wuov deix zienh guangc nzengc fu-sux Ziouv. Naaiv Yo^su^waa mbuox taux I^saa^laa^en Mienh oc, zinh ndaangc mbuo yiem I^yipv Deic-Bung, yiem wuov bung ziqc ndoqv mbuo zaangc nyei zienh, ih zanc mbuo taux naaiv daaih oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo gengh zuqc jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh guangc nzengc mbuo zienh. Yie gorngv mbuox mbuo fih hnangv nyei oc, zinh ndaangc mbuo yiem wuov ganh norm ziqc koiv, ganh norm deic-bung, ganh norm ndoqv, dongh mbuo zaangc mienv nyei jauv oc, ih zanc mbuo sienx taux Tin-Hungh, mbuo zuqc guangc nqoi nzengc mv deix zungv mienv nyei jauv daaih fu-sux Tin-Hungh, mv duqv sienx zorpc, mv duqv zorqv mienv nyei jauv daaih sienx zorpc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, yiem mbuo jiu-baang camv nyei mbuo duqv bungx nqoi mv deix jauv. Mv baac maaih camv sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo corc mv duqv bungx nqoi aqv. Yiem ninh mbuo maengc oc, mbeix buatc mv dien yietc dangh maaih sic, m'zing ndiuc mv dien maaih sic. Yie hiuv duqv nyei oc, yie ganh nyei maengc corc yie mbeix buatc haaix nyungc fai nyie daaih buoz mbai nzengc weic zuqc wuotv zuqc buoz oc. Mbeix taux gorngv yie zoux ziex nyungc zungv zeiz oc. Yie zungv yiem jiex Janx-Lauv deic-bung hnangv nor, mbeix buatc jiex Janx-Lauv deic-bung oc, lomh naaic. Mv baac maaih deix mienh mbeix buatc gorngv daaih hnangv nor mv baac lorqc. M'zing naaic maaih ziex nyungc jaan oc, maaih ziex nyungc sic. Buatc daaih nor maaih naaic 10 dauh gorngv 10 nyungc, mbuo hiuv duqv oc, naaic loz-hnoi mienv nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei maengc norm-norm ziangh hoc. Weic zuqc Tin-Hungh ninh hnangv nor goux jienv mbuo, mbuo naaic gengh oix zuqc guangc nqoi mv deix zungv loz-hnoi mbuo zaangc nyei zienh, loz-hnoi mbuo zaangc nyei jauv, loz-hnoi mbuo sienx jauv mbuo mv duqv daaih tiuv. Maaih deix mienh naaic ninh mv zien sienx Tin-Hungh oc. Ninh mbuo dorh zinh ndaangc ninh mbuo sienx mienv nyei jauv daaih tiuv nyungc zeiv hnangv nor. Zinh ndaangc ninh mbuo sienx mienv naaiv ziangh hoc nor, ninh mbuo maaih mv dien sic, ninh mbuo heuc sipv mienv, mienv daaih tengx ninh mbuo sipv mienv. Ih zanc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh oc, longc nzuih sienx nyei lorqc, mv baac hnyouv mv zaangc Tin-Hungh oc. Ih zanc maaih mv dien haaix nyungc sic nor, ninh heuc zunh doz mienh daaih taux ninh mbuo biauv zoux norm leiz. Daaih tiuv hnangv zinh ndaangc nor. Mv zeiz gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih, ninh mbuo mv zeiz hnangv nor. Mv zeiz gorngv guangc nqoi ninh mbuo sienx nyei jauv. Zaangc Tin-Hungh naaic, meih caux Tin-Hungh, meih zoux sai mienh, meih haih mingh lorz Tin-Hungh, zuiz nqaeqv jienv meih daux gaux waac. Se gorngv meih nyiemc liuz meih zuiz, meih daux gaux naaic, haaix dauh Tin-Hungh haiz meih daux gaux waac? Weic naaic jienv nyei oc, Ging-Sou gorngv mbuo benx sai mienh. Tin-Hungh oc, koi nqoi norm dorngx, mbuo mouz laanh mienh haih bieqc taux dongh Tin-Hungh oix mbuo bieqc nyei dorngx, caux ninh jiu tong, caux ninh gorngv waac. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyei maengc oc, mbuo gengh gamh nziex taaih Ziouv nyei mienh, mbuo zuqc simv nqoi zienh nyei jauv, simv nqoi zaangc mienv nyei jauv, simv nqoi zaangc zorpc nyei jauv. Weic naaiv mbuo mv haih gorngv mbuo zoux deix mbuo bangc taux mienh, mbuo bangc kaux Tin-Hungh wuov dauh. Zeiz lorqc, mbuo mv longx yiem ndie-sai biauv, haaix dauh jiu-baang mienh horpc zuqc mingh mangc nyei. Naaiv mv zeiz buic gong mv baac weic hnamv. Se gorngv maaih dauh mienh bueix jienv, maaih haaix dauh hiuv duqv naaic horpc zuqc haaix dauh mingh mangc nyei, mbuo jiu-baang naaic mv zuqc mienh mbuox taux mbuo. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo horpc zuqc mingh mangc nyei, weic zuqc mbuo biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv. Bueix jienv naaic ndoqc nyei oc, naaic bueix jienv jiex dorngx naaic ndoqc nyei, mbuo mingh mangc naaic orn duqv ninh mbuo hnyouv. Mv gunv mbuo mv haih zoux haaix nyungc dorh norm m'zing mingh mangc oc, mv baac tengx duqv ninh mbuo nyei. Naaic mv zuqc haaix dauh gorngv taux. Zinh ndaangc mbuo zaangc zienh coc mbuo corc buic gong, ih zanc sienx Tin-Hungh daaih mbuo zoux weic hnamv. Liuz maaih deix mienh gorngv, O, jiu-baang naaic ninh mbuo mv juangc jienv zoux leiz aqv. Nor mbuo mv zuqc mingh buic gong, mienh butv baengc mbuo mv zuqc mingh mangc, mienh yiem ndie-sai biauv mbuo mv zuqc mingh mangc, mbuo sung gormx fungc aqv. Mv zeiz oc. Mbuo daaux nzuonx mbuo horpc zuqc jaa mingh mangc ninh mbuo yiem ndie-sai biauv, kuinx ninh mbuo, orn ninh mbuo, caux ninh mbuo gorngv waac, caux ninh mbuo daux gaux. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh maaih baengc ninh mbuo ganh daux gaux liuz heuc jiu-baang mienh gox mingh caux jienv daux gaux. Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux. Hnangv nor nyei, mbuo mv zeiz zoux daaih zuotc jienv zienh nyei jauv, mv baac mbuo zuqc zuotc daaih zuotc jienv ei jienv zien jauv, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Gamh nziex taaih Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo zuqc guangc nqoi zienh, guangc nqoi mienv nyei jauv. Weic naaiv yiem cuotv seix taux nzuonx seix naaic, mbuo mv duqv sienx zorpc oc. Maaih mienh camv gorngv cuotv seix taux nzuonx seix naaic, yiem cuotv seix butv baengc, dorng jaa, siemx wuom leiz, taux nzuonx seix zoux daaih daaih mouz setv mienv nyei jauv, corc mv guangc. Ging-Sou ninh gorngv taaih Tin-Hungh nyei mienh, gamh nziex Tin-Hungh mienh oix zuqc guangc nqoi, gengh fu-sux Tin-Hungh, guangc nqoi zungv zaangc zienh nyei jauv, oix zuqc fu-sux Tin-Hungh hnangv. Gamh nziex taaih Ziouv nyei mienh oc, oix zuqc ceng Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 22 zaang 23 yiemc gorngv, gamh nziex Ziouv nyei mienh aah, oix zuqc ceng ninh. Se gorngv mbuo gamh nziex taaih Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv haih zoux haaix nyungc baac ceng ninh hnangv oc. Weic zuqc ninh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih, mv haih zoux diuh nyungc nyei. Weic naaiv naaic mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv mbuo zoux benx leiz oc. Naaiv mv zeiz benx leiz mbuo daaih naaiv oc. Naaiv naaic weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo nyei maengc, mbuo haih tauv yietc diemv qiex, tauv yietc diemv qiex oc. Jiex daaih nor hlaax nyieqc maaih nyungc yie gorngv nyungc haeqv zuqc yie daaih oc. Liuz yie tauv qiex mv cuotv haiz hnyouv zietc nzengc. Yiem mbuo maengc naaiv nangc maaih hnangv nor, hnyouv zietc liuz tauv qiex mv cuotv liuz haiz hnyouv haiz zaeqv jienv oc, haiz maaih nqanx ga'naaiv tauv qiex mv cuotv aqc gorngv bun yie. Liuz bun yie zieqv duqv gorngv gengh Tin-Hungh nyei en bun mbuo haih tauv yietc diemv qiex hnangv. Se gorngv norm ziangh hoc Tin-Hungh mv bun qiex mbuo haih tauv, Ging-Sou gorngv qiex ndutv mbuo nyei sin oc, mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin, mbuo ziouc mv maaih qiex, mbuo ziouc daic mi'aqv. Mbuo hiuv duqv ndongc naaiv jienv nyei oc, ndongc naaiv oc, yietc diemv yietc diemv qiex mbuo maaih naaic Tin-Hungh bun daaih hnangv. Mbuo fungc mv gamh nziex ninh, mbuo fungc mv taaih ninh, mbuo fungc mv oix maaih hnyouv zoux horpc ninh, mbuo fungc mv maaih hnyouv buoqc zaangc ninh, mv maaih hnyouv fu-sux ninh. Naaiv mbuo naaic taux mbuo ganh oc. Naaiv yie buatc taux naaiv yie naaic taux yie ganh hnangv nor. Zaangc oc, mbuo za'gengh gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh nor. Se gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh aah, mbuo mv zuqc gamh nziex naaiv deix jauv. Se gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh mienh, da'yietv oc, mbuo mv zuqc gamh nziex mienh. Cong-Mengh Sou ninh gorngv jienv mengh nyei mbuo mbuo oc. Cong-Mengh Sou 29 zaang 25 yiemc gorngv, mienh gamh nziex mienh se benx koux hopv, mv baac haaix dauh kaux Ziouv, wuov dauh duqv longx. Naaiv hnangv nor yaac se gorngv mbuo gamh nziex mienh nor, yiem naaiv nyungc zeiv naaiv, yie mv zeiz gorngv yie mv haih oix baac baac zoux dorngc mbuo, mv maaih hnyouv hnangv nor. Mv baac se gorngv haaix zanc yie zunh Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo mbuo, yie naaic benx douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mv zeiz benx norqc liangx gorx. Zinh ndaangc yie mbuo doqc sou maaih dauh nor professor ninh gorngv mbuo jangx jienv, mbuo naaiv doqc Ging-Sou nyei mienh mbuo cuotv mingh oc, i diuc jauv. Da'yietv oc, mbuo div mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zoux sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zoux Tin-Hungh douc waac mienh. Da'nyeic nyungc meih mbuo div yie mbuo nyei Ging-Sou horqc. Weic naaiv Tin-Hungh paaiv mbuo mingh zoux douc Tin-Hungh waac nyei mienh, zunh Tin-Hungh kuv fienx. Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, mbuo zuqc hnangv nor gorngv. Tin-Hungh mv zeiz heuc mbuo zoux norqc liangx gorx. Ninh nyei waac, Janx nyei waac gorngv Tin-Hungh heuc mbuo zoux prophet, mv zeiz zoux parrot. Se gorngv mbuo mangc norqc liangx gorx nor mingh taux jiex Taiv huox yiem maengx wuov, mbuo bieqc taux gaengh ndaangc, mbuo gorngv hello, ninh gorngv hello, gorngv dongh mbuo oix muangx nyei. Norqc liangx gorx mienh hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mv zeiz dongh nyungc mienh. Mbuo mv zeiz gorngv oix gorngv daaih mienh oix muangx nyei waac, mv baac mbuo gorngv dongh mienh qiemx zuqc haiz, qiemx zuqc muangx nyei. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mienh gamh nziex mienh se hnangv koux hopv jienv, mv baac haaix dauh kaux Ziouv duqv yiem longx. Hnangv nor naaic yie buatc taux Ging-Sou naaic, zorqv Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor gorngv nor, haaix nyungc baac zoux haaix nyungc baac sung nzengc aqv. Mv baac se gorngv meih Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, meih gamh nziex jienv hnangv nor gorngv nor, meih zoux nyungc yietc kang, zoux nyungc kang. Weic naaiv zorqv mbuo mingh taux mienh nyei dorngx buatc mienh nzuonx seix nor, buatc 10 dauh mienh nzuonx seix buatc zoux 10 nyungc sic. Weic zuqc yietc kang buatc zoux nyungc oc, ninh mbuo gamh nziex dauh mienh hnangv nor zoux, gamh nziex dauh mienh hnangv nor zoux, gamh nziex nyungc zoux, zoux daaih mv maaih yietv mv maaih nyeic, mv ei jienv Ging-Sou nyei waac. Mv baac se gorngv meih ei jienv Ging-Sou nor, nzunc nzunc dauh dauh mienh nzuonx seix horpc zuqc fih hnangv nzengc. Ging-Sou hnangv nor njaaux taux. Naaic hnangv nor nyei ninh gorngv taux, se gorngv mienh gamh nziex mienh naaic hnangv koux nor, caaiv naaiv Janx nyei waac gorngv caaiv jiex jaux oc. Walk on the eggshell, maaih deix mienh naaic hnangv nor, i hmuangv yiem ndau caux doic zuqc yangh jauv naaic, haaix jangx caaiv jiex jaux nor, gorngv deix waac gamh nziex jienv, maaih nyungc hnyouv nor, mbuo daaih mv maaih ziangh hoc haih bungx nqoi. Hnangv nor nyei, mbuo laaic duqv hnangv nor, Janx nyei waac gorngv taux hnangv nor. Haaix zanc maaih koux, mbuo caaiv naaiv haih dorngc, caaiv naaiv haih dorngc, mbuo zanc mv maaih doic bungx hnyouv zoux haaix nyungc. Ging-Sou naaic mv zeiz hnangv nor. Se gorngv mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh, naaiv zunh kuv fienx nyei mienh, ziangh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo mv ei jienv Tin-Hungh waac ziangh yiem meih maengc naaic hnangv nor, caaiv naaiv haih jangx zuqc koux, caaiv naaiv haih nor zuqc koux, caaiv naaiv haih zuqc gaatv zuqc, caaiv naaiv haih zuqc gaatv zuqc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac i maengx nzuqc laic nyei, yangh jienv mbu'ndongx mingh naaic mv maaih haaix nyungc zuqc gaatv zuqc. Se gorngv mbuo gan jienv Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv norm jiu-baang nor, se gorngv ndorm ndorm mbuo gan jienv Tin-Hungh waac yiem norm jiu-baang nor, mbuo haiz Tin-Hungh waac orn taux mbuo hnyouv, nunz taux mbuo, bouh mbuo, faaux bun mbuo ganh nitv fatv Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo mv ei Tin-Hungh waac yiem naaiv naaic, mbuo caaiv piatv mv bung nor haih zuqc ndaauv gaatv zuqc mbuo yiem mv bung, caaiv piatv mv bung nor haih zuqc ndaauv gaatv zuqc mv bung hnangv nor. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv yiem I^saa^yaa Sou 8 zaang 12 taux 13 ninh gorngv, naaiv deix mienh gorngv benx beic ndiev daav nyei za'eix. Mienh maiv dungx gorngv nyungc-nyungc benx beic ndiev daav nyei za'eix. Ninh mbuo gamh nziex nyei mienh maiv dungx gamh nziex, yaac maiv dungx bun haeqv zuqc ganh. Se Nernh Jiex nyei Ziouv meih mbuo funx cing-nzengc. Se dongh ninh meih mbuo zuqc taaih. Se dongh ninh mbuo zuqc gamh nziex. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Mbuo naaic mbuo gamh nziex mienh. Gamh nziex deix mbuo buatc maaih deix mienh, mbuo gorngv nyungc mienh nor, mbuo gamh nziex, mbuo gorngv nyei waac buatc ganh nyungc mi'aqv. Yie loc gorngv maaih dauh baav mienh yie buatc zinh ndaangc faix nor, o, maaih dauh baav mienh yie diuh norm dorngx daaih taux, zunh doz mienh daaih taux nor, buatc gorngv waac qiex faix nzengc. Yiem mbuo biauv baac gorngv waac nongx nzengc. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo gorngv waac hnangv nor daaih hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem nyei. Zorqv maaih dauh baav mienh ziangh jienv mbuo nyei maengc yienc dangh oc. Mbuo caux dauh doic nor mbuo yienc dangh mbuo nyei maengc weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Caux dauh maengc mbuo yienc dangh nyungc bun ninh hiuv duqv Tin-Hungh mienh. Mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh zanc-zanc caux ninh mbuo yiem, mbuo horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh wuov dauh. Mbuo mv zeiz gorngv gamh nziex mienh, gorngv mienh buatc mienh zoux hnangv nor zoux, mbuo zoux naaic weic Tin-Hungh. Mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh aah, mbuo mv gamh nziex baamh mienh oc. Gamh nziex Tin-Hungh mienh aah, mv gamh nziex mienv oc, zienh. Da'nyeic Hungh Douh Sou 17 zaang 37 yiemc gorngv, oix zuqc zanc-zanc faix fim, ei jienv ninh fiev nyei wuov deix lingc caux leiz zoux oc, caux hatc maaz zoux, maiv dungx zaangc fai maiv dungx gamh nziex ganh dauh zienh. Sienx Tin-Hungh mienh oc, zorqv meih ei oc, zaangc Ziouv dauh oc, zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh, zeix nyungc-nyungc dauh Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau, gorngv haaix nyungc-nyungc cuotv daaih wuov dauh Tin-Hungh oc, meih mv zuqc gamh nziex taux zienh. Gorngv taux naaiv oc, zinh ndaangc yie mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh naaic, yie gamh nziex gorngv zienh mv fungc aqv. Yie faix ziangh hoc hnangv yie gorngv nor, maaih mienh njaaux yie nyei domh mienh nyei gux mbuo njaaux yie naaic, mv zeiz zoux mv benx mv mborqv yie njaaux oc, gorngv haeqv. Hmuangx deix dorngx gorngv haeqv, muangx dorngx gorngv haeqv, yie hnangv maiv doic gorngv mv fungc aqv. Mv baac weic zuqc hiuv duqv Tin-Hungh daaih Ging-Sou ninh gorngv yiem mbuo nyei hnyouv dauh Singx Lingh gauh henv jiex yiem naaiv baamh gen orqv dauh mienv oc. Wuov zuqc hnoi weic zuqc zorngv mbuo sienx Tin-Hungh maaih Tin-Hungh Singx Lingh, mbuo mv zuqc gamh nziex taux naaiv, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh nyei fin-mienh goux jienv mbuo. Tin-Hungh nyei m'zing zanc-zanc mangc jienv mbuo, mbuo ziouc mv gamh nziex. Weic naaiv yiem yie hiuv duqv Tin-Hungh naaic daaih, mienh nzuonx seix biauv-namx fai haaix ndau fai naaic, mv maaih taux gorngv maaih norm ziangh hoc yiem nyei hnyouv hnamv taux gorngv maiv doic, mv hnamv jiex nzunc. Weic zuqc nyei hnyouv hnamv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh goux jienv yie nyei. Zorngv mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo mv zuqc gamh nziex taux zienh. Mv gunv gorngv mienh daic fai mienv fai haaix nyungc fai oc, weic zuqc mv haih noic duqv Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc zorngv Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo nyei hnyouv naaic maaih nduqc dauh haih gunv duqv hnangv Singx Lingh oc. Weic naaiv mv daan hnangv, zorngv mbuo gamh nziex taaih Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv gamh nziex baamh mienh, mv gamh nziex zienh, mbuo yaac mv gamh nziex waaic nyei sic. Singx Nzung Sou 23 zaang da'feix yiemc gorngv, maiv gunv yie yangh zuqc daic nyei dongh linh, hmuangx nyei horngz mingh, yie maiv gamh nziex zuqc haaix nyungc hoic, weic zuqc meih caux yie yiem. Singx Nzung Sou Ndaawitv gorngv, mbuo nyei maengc naaic nzunc baav mbuo yangh hmuangx nyei dorngx mingh oc, yangh hmuangx nyei dorngx, yangh ziex nyungc hoic nyei jauv. Nzunc baav mbuo ndoqc, mbuo haaix dauh mbuo butv baengc fai ni, maaih ziex nyungc fai ni oc, mv gunv gorngv deix baav mv maaih daaih tengx haaix nyungc mbuo oc, mv baac maaih Tin-Hungh caux jienv mbuo yiem nyei. Mbuo maaih ninh caux mbuo yiem naaic, mbuo mv zuqc gamh nziex taux haaix nyungc. Waaic nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv gamh nziex taux, weic zuqc maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem. Zorqv Tin-Hungh mv caux mbuo yiem nor, mbuo gamh nziex nyungc-nyungc oc. Mbuo mv gamh nziex nyungc oc, weic zuqc Tin-Hungh caux mbuo yiem. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Hnangv nor mbuo hoqc nyei haaix nyungc oc? Tin-Hungh ninh oix mbuo gamh nziex ninh, taaih ninh, zieqv duqv ninh. Gamh nziex mv zeiz gorngv gamh nziex maiv doic oc, mv baac gamh nziex weic zuqc mbuo hnamv ninh. M'daaih hnangv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo maaih fu'jueiv naaic, mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo oix mbuo nyei fu'jueiv gamh nziex mbuo weic zuqc ninh mbuo hnamv mbuo, ninh mbuo tongx nimc mbuo, ninh mbuo taaih mbuo, weic zuqc mbuo dorh ninh mbuo hlo daaih. Mbuo yungz ninh mbuo daaih, mbuo dorh ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo hnamv mbuo weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv mbuo. Mbuo oix ninh mbuo maaih nyungc gamh nziex oc. Mv zeiz gorngv ninh mbuo maiv doic gorx mbuo, zoux dorngc mv baac maiv doic mbuox mbuo, nyungc yaac mv zeiz benx gamh nziex nyei wangc siangx. Mbuo mv oix mbuo nyei fu'jueiv gamh nziex gorx mbuo liuz, ninh mbuo zoux dorngc mv baac ninh mbuo maiv doic gorngv mbuox mbuo, maaih haaix nyungc ninh mbuo yaac maiv doic caux mbuo caangh laangh. Mbuo mv oix ninh mbuo dongh nyungc gamh nziex. Maaih dorngc nyei jauv ninh mbuo zuqc mbuox nyei oc. Gorngv taux naaiv nyei dorn oc, sortv haaix zanc buatc ninh taux daaih buatc ninh ndoqv ndoqv nyei m'nqorngv, ninh hiuv duqv maaih nyungc jauv oc. Ninh gorngv, Aav, die aac, ih hnoi zorqv ninh hnangv nor jiez gorn nor, yie hiuv duqv ziangx maaih nyungc ninh gorngv mbuox yie daaih ninh zoux mv zuqc aqv. Aav, die aac, ih hnoi nor nor hiuv duqv maaih nyungc oc. Yie hnyouv yie mbuox jienv oc, nzunc baav naaic yie mv oix ninh zoux dorngc nyei jauv. Mv baac yie mv oix ninh gorngv ninh gamh nziex gorx yie, ninh zoux dorngc yaac maiv doic daaih mbuox yie. Yie gauh oix deix ninh mbuox yie ninh zoux dorngc nyei jauv liuz ninh zuqc dingc dongh ninh zoux dorngc nyei sic. Liuz ninh bun ninh hoqc duqv liuz, bun ninh gamh nziex gorx yie maiv doic naaic ninh zoux dorngc ninh bingx jienv yie oc. Liuz nqa'haav yie hiuv duqv daaih nor yie gauh fatv qiex jiez. Wuov nzunc hnoi hnangv nor nor, yie oix ninh maaih qangx hnangv nor. Mbuo mv oix mbuo nyei fu'jueiv gamh nziex maiv doic. Mbuo yaac dongh nyungc oc, mv zeiz gorngv gamh nziex Tin-Hungh daaih mbuo maiv doic gorx, mbuo zoux haaix nyungc mbuo yaac maiv oix mingh mbuox Tin-Hungh aqv, mbuo maiv doic Tin-Hungh dingc mbuo zuiz, mbuo zaqc simv gorx mv zeiz oc. Mbuo gamh nziex Tin-Hungh weic zuqc mbuo hnamv ninh. Mbuo oix fu-sux ninh. Mbuo weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh nyei en zingh, weic zuqc ninh nyei Dorn daic weic mbuo, mbuo zipv ninh nyei Dorn daaih. Mbuo hnamv haic ninh, mbuo gengh gamh nziex ninh, taaih ninh weic zuqc ninh cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Ninh njoux mbuo daaih naaic maaih nyungc Tin-Hungh, mbuo maaih nyungc hnyouv. Ninh se cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Ninh, mbuo jiez gorn zieqv duqv ninh, ninh jiez gorn hnamv ninh, jiez gorn maaih hnyouv oix lorz ninh. Mbuo, weic zuqc mbuo zoux nyei sic naaic mbuo oix zoux daaih horpc ninh nyei hnyouv. Zorqv mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv hnangv naaiv zoux naaic mbuo a'hneiv gorx lorqc. Yie ganh zoux domh mienh yie hiuv duqv nyei oc. Zorqv mbuo nyei fu'jueiv mbuo zoux nyei sic mbuo buatc zuqc naaic mbuo ganh haih a'hneiv gorx. Liuz wuov nzunc hnoi hnangv nor a'hneiv oc. Wuov nzunc hnoi nor bun mbuo jangx taux mbuo nyei Zaangc Diex oc. Mbuo Zaangc Diex mbuo naaic dorh ninh mbuo hnangv mbuo zungv zeiz corc zeix ninh mbuo daaih. Zaangc Diex zeix mbuo daaih, mbuo zoux horpc mbuo nyei Zaangc Diex hnyouv, ninh fungc a'hneiv gorngv fungc aqv. Ninh a'hneiv gorngv, ninh gorngv mbuox mbuo gorngv ninh a'hneiv mbuo. Ninh gorngv jienv mbuox mbuo yiem naaiv Ging-Sou. Yiem naaiv Ging-Sou nor gengh maaih camv laanh mienh nyei, dongh ninh mbuo zoux bun ninh mbuo nyei maengc gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo taaih Tin-Hungh, liuz bun Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo buatc taux Apc^laa^ham oc. Apc^laa^ham zoux dauh nyungc zeiv oc, ninh taaih Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv gunv taux daaih ninh mv bieqc hnyouv, Tin-Hungh heuc ninh zoux nyei ninh mv bieqc hnyouv oc, heuc ninh zoux nyei, mv baac ninh gengh ei jienv Tin-Hungh zoux. Yiem Tin Deic Douh 22 zaang mbuo buatc ninh zoux nyei. Yosepv yaac fih hnangv nyei. Ninh nyei maengc buangh zuqc ziex nyuoqc, ninh hnamv Tin-Hungh mbuoqc ninh nyei die maac. Mv dauh dorn naaiv se gorngv haaix dauh mienh nyei maengc im nor, horpc zuqc ninh nyei maengc aqv. Mv baac ninh nyei maengc mv im, ninh corc gan longx Tin-Hungh. Mv dauh dorn naaiv ninh muangx die maac nyei waac. Ninh die hnamv ninh weic zuqc ninh muangx waac haic nyei dorn. Ninh die hnamv gorngv ninh zoux deix lui gengh yaauc haic bun ninh. Ninh dorn naaic haaix nyungc muangx waac, haaix nyungc ziangh horngh. Mv daaih gorngv ninh dorn naaic muangx Tin-Hungh waac, mv baac muangx ninh die waac gorx. Mingh haaix ndau baac ninh gorx mbuo naaic zoux mv benx. Ninh dorn mingh taux mangc, ninh dorn gorngv, Zeiz lorqc, die, nyei gorx mbuo zoux mv benx. Mbuox ninh, ninh die gorngv, Mbuo zoux mv benx. Cun ninh die njaaux ninh gorx, ninh gorx mbuo aengx gauh nzorng ninh, weic zuqc ninh mbuo zoux waaic daaih nzorng ninh zoux longx nyei sic. Liuz maaih hnoi ninh mbuo zorqv ninh mingh maaic zoux bou mingh oc. Gorngv-baeqc nduov ninh die mbuo gorngv, O, yie, meih dorn naaic saeng-kuv ngaatc daic mingh lorqc, nziaamv meih ganh lui buangv nzengc nor. Ninh die nzauh yietc torngv nor yiem ninh maengc. Nzauh gorngv zungv haih daic nyei. Ninh zorqv ninh dauh dorn mingh maaic bun mienh zoux bou oc, zoux baeng-bieiv nyei bou. Yiem naaiv ninh gengh, ninh yaac gan longx Tin-Hungh oc, ziangh duqv nzueic, ziangh duqv longx. Baeng-bieiv nyei auv oix gorngv ninh mv fungc hnoi-hnoi daaih yuoqc ninh, caux yie, caux yie. Mv baac maaih hnoi nor ninh mingh wuov zoux gong, baeng-bieiv auv nanv jienv ninh lui, ninh zungv tiux biaux cuotv mingh. Zuiz naaic mbuo zuqc hnangv nor biaux oc. Zuiz daaih nitv fatv mbuo, mbuo zuqc hnangv nor biaux. Ninh tiux biaux cuotv mingh, baeng-bieiv nyei auv mv haih fungc zoux aqv, mv haih nor gorngv, mbuox ninh nqox gorngv, O, mv dauh bou naaiv meih zorqv daaih naaiv ninh oix caa yie. Mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz oc. Yiem wuov fingx mienh naaic gorngv bou caa ziouv nyei auv naaic daaih fietv jaang ndutv mi'aqv. Mv baac dauh ziouv hnangv nor zoux weic zuqc ziouv hiuv duqv nyei naaic ninh mv sienx gorngv mv dauh mienh hnangv nor zoux weic zuqc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh caux Yosepv yiem. Mv baac hiuv duqv ninh auv gorngv-baeqc nyei, mv baac weic zuqc ninh oix cong ninh auv daaih hnangv nor zoux, zorqv mingh dapv jienv wuov loh. Yiem wuov loh Tin-Hungh aengx bun ninh caux loh, goux loh mienh horpc weic zuqc ninh gan longx Tin-Hungh. Zoux gau Tin-Hungh bouh ninh faaux daaih nitv jienv hungh. Cuotv liuz hungh yiem wuov I^yipv Deic-Bung hnangv, ninh zoux hlo jiex wuov dauh. Mbuo buatc lorqc, ninh nyei maengc oix im nor ndongc naaiv im jiex. Liuz nqa'haav deic-bung haanz daaih oc, ninh nyei gorx mbuo daaih maaiz ga'naaiv nyanc. Zoux mingh zoux daaih oc, zoux ziex nyungc nyei, ninh corc aengx bun ga'naaiv ninh gorx mbuo, aengx dorh ninh domh mienh mbuo njiec daaih caux jienv ninh yiem wuov ndiev I^yipv Deic-Bung. Liuz nqa'haav ninh die daic mingh, ninh gorx mbuo aengx gorngv-baeqc nzunc duqv ninh gorngv, Die mv gaengh daic. Die jaa waac gorngv ninh daic mingh nor heuc meih mv dungx longc yie mbuo zuiz, tov meih guangc yie mbuo zuiz. Die gorngv hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, Yie naaic Tin-Hungh haih hnangv nor zoux. Mv dauh mienh nyei maengc mbuo mangc taux Ging-Sou ninh gorngv ninh taaih Tin-Hungh, ninh gamh nziex Tin-Hungh. Ninh nyei maengc ninh zoux nyei sic benx fangx bun mbuo mangc taux. Yosepv naaic mbuo buatc taux weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc, ninh zoux nyei sic yiem ninh nyei maengc naaic cing-nzengc nyei. Ninh mv zoux haaix nyungc orqv nyei sic. Mv gunv gorngv zuqc mienh hoic ninh yietc kang jiex kang, ninh gorngv daix Tin-Hungh mv tengx yie, mv baac lorqc guaix Tin-Hungh, ninh mv guaix dangh Tin-Hungh. Kang-kang ninh gorngv setv mueiz yiem ninh maengc, ninh gorngv Tin-Hungh bun yie da'naaiv njoux mbuo nyei maengc. Ninh corc zieqv duqv naaic hnangv nor. Yopv mbuo buatc nyei oc, Yopv liemh zeih yietc hnoi i hnoi oc, ndortv nzengc ninh nyei fu'jueiv, ndortv nzengc ninh maaih nyei nyungc-nyungc, sin yaac maaih baengc daaih kouv gorx, ninh nyei doic daaih hoic ninh gorngv ziex nyungc. Mv baac ninh gorngv, Yie ziangh seix nzuonx seix, yie ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei maengc. Mbuo buatc taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh mienh nyei maengc naaic maaih camv dauh nyungc zeiv nyei. Se gorngv mbuo ginv taaih Tin-Hungh, ginv gamh nziex Tin-Hungh oc, ginv nyiemc Tin-Hungh, ginv mbuoqc Tin-Hungh, ginv ei Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc naaic, maaih ziex nzunc mbuo buangh zuqc nyei sic nyei lorqc. Mv baac zorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh, Tin-Hungh ninh nzie jienv mbuo, ninh goux jienv mbuo, ninh dorh jienv mbuo, ninh beu jienv mbuo. Ging-Sou ninh gorngv ninh m'zing mangc jienv mbuo, ninh bun fin-mienh goux jienv mbuo. Se gorngv mbuo hnangv naaiv nor oc, ziangh hnangv naaiv nor gamh nziex, hnangv naaiv nor taaih Tin-Hungh oc, yiem mbuo nyei seix naaic mbuo mv zuqc nzauh taux Tin-Hungh ninh goux jienv mbuo. Mbuo horpc zuqc gamh nziex haaix dauh oc? Horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc mbuo gamh nziex Tin-Hungh oc? Mv dauh Tin-Hungh ninh nernh jiex dauh Tin-Hungh, mbuo oix zuqc gamh nziex ninh weic zuqc ninh cing-nzengc. Mbuo oix zuqc taaih ninh, oix zuqc mbuoqc ninh, oix zuqc muangx ninh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mv dauh Tin-Hungh naaiv haih bun mbuo nyei sin zuqc daic, yaac haih bun mbuo nyei lingh wuonh zuqc ndortv deic nyuoqc. Mv baac se gorngv mbuo sienx kaux Yesu, mbuo mv zuqc mietc, mv baac haih duqv yietc liuz maengc, mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Hipv^lu Sou 10 zaang 10, 31 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, zuqc ndortv yiem ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei buoz-ndiev nor, se gamh nziex haic. Ninh gorngv taux gorngv mbuo zuiz-mienh naaic, mbuo zuqc yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev naaic, mbuo gengh gamh nziex haic. Weic naaiv mbuo zuqc suonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Yesu ganh gorngv oc, Yie nyei gorx-youz aac, yie nyei gorx-youz aac, yie mbuox meih mbuo, meih mbuo maiv dungx gamh nziex kungx haih daix mbuo nyei sin nyei mienh. Nqa'haav oc, daix liuz hnangv ziangx mi'aqv. Yie donv meih mbuo oc. Yesu gorngv, Yie donv meih mbuo, bun meih mbuo hiuv duqv oix zuqc gamh nziex haaix dauh. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Ninh daix lingh, daix liuz mienh corc maaih lingc zoi njiec deic nyuoqc. Yie mbuox meih mbuo za'gengh oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc mbuo maaih mbiuv gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei fai? Mbuo zoux nyei sic, mbuo ziangh nyei jauv, maaih mbiuv gorngv yie gengh gamh nziex Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei m'zing naaic zanc-zanc mangc jienv yie nyei. Nyungc-nyungc yie zoux naaic ninh hiuv duqv nzengc. Nyungc-nyungc zoux naaic maaih hnoi yie zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Maaih hnoi Baulo ninh gorngv yiem wuov Ko^lin^to, mbuox taux Ko^lin^to jiu-baang ninh gorngv, maaih hnoi mbuo zoux nyei nyungc-nyungc yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih, taux mbuo buangh zuqc ninh nyei ziangh hoc mbuo zuqc siemv, mv baac mv siemv zuqc dingc zuiz, mv baac mbuo zuqc gorngv mengh dongh mbuo zoux nyei weic Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei fai oc? Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo gamh nziex haaix dauh? Mbuo nyei maengc mbuo gamh nziex haaix dauh? Mbuo gamh nziex dongh bun mienh haih ndortv, bun mbuo haih ndortv deic nyuoqc dauh fai? Fai mbuo gamh nziex caangh baav naaiv baamh gen nyei sic? Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, liuz mbuo zaah gaax mbuo ganh, mbuo haaix nor ziangh mbuo nyei maengc?